di Jolota, tarlu bobi ma nang diadopan di debata. Jadi sialani, so mangido tu di kodakta, di paksa tikion, amak pada nami. Gabi mang gabi. Asabar mula gabi mar mula horas di habi nabar hula hula baru. Di dona tu sajur mula sajur mula tapa. Padam di habi kodak mula las pada umat tu kodak sopa. Bola de mamang na balo nami. Gabi mang Nunggu di gabi. baik kamu di kami kodak mula dok kodak sopa. Nang mengaliak mahami. Asang kiat. Lihat perhorasan dia penggabian di habi na barhulu loburu. Padama kodang lihat-lihati. Tulueli kita berlihat tulueli.
ama dia mamak pada nami. Ngatung lasur nami, ima di nama ngaliat kami. Lama itu tuan di kondang nami. Jadi asang giat dihami nasa suhuton. Lasur nami saluhna. Kamu dihami kondang lihat. Jok na tua-tua bidot lihat nat rumah korga. Kami yang melihat anggiat tibu roh kasilas di roha. Jadi abak pada nami. Asal upoturok kami jo. Silas di roha nami. Ima tu anak dopen nami. Asal bermeme jo habi tu anak kon nami. Pada pengon di hami. Godang lihat-lihat do godak parmeme. Gabi mang gabi. Niroha di parumah tanggaon manang nina macalo pasu-pasu tulang nabosonami sudedo hita marlas niroha nang hami be burumuna
goklas ni rohado dihami ala ikon tau hasang apom may di adopan ni debata. Bisor raja ni hula-hula nami las situtudo roh nami para geleng munon ala ni bartikyanon tung petorop sopiga hami naboy mengawal hamu di laut tasadarion las marohamuna marpamuati marohamuna di jaringan kesibukanon sidohonon niba tulai niba opung kalista terkhusus ngabelai panguli anak lae asi marohani Tuhan tugajang nama urmudo inang boku di namarhok bagas tulang naposokon tung pesongan ni pangatur ni Tuhan ijolo ipak nabu di pak najolo totong do posrata tutuhatta ikon apero pasu-pasunei dihamu suang-suangoni nang dihita sekeluarga panggabian margana Matutulay. jadi di son arong sidohonon nami tuamuna molo petung holan di siuk-siuk kami hamu pargeleng monon imetad dan la surata marpamuati marohamuna molo diulau ni halak batak tamado siuk-siukanna hula-hulana molo tung songot dia be pani nami nang dihamu akaraja ni hula-hulak musaluhukna las marohamuna ido be bartikyani ido be natar ulau kami holan hok di baradato mahami pargeleng monon buat kamu mahami di tangyang muna Matutu. atong nama lo nami ala lao mar mani hula-hula nami manang marsoba bajo musik na hobar tusi nama lo nami Gabi, atur Gabi. madisi Gabi manggabi. Terlubui ma kaari tok di lewat depan tok dehamuna aka gajang diubur dota kacuri pacarian tuaka ari nang ro songoni ma pi tuhamuna jadi sonari pe aka layak itu ro ngahami lau manabi-nabi hamuna uliate raja ni hula-hula nami ama akbar de nami asabor hatabi lau manabi-nabi aka lain nabi do ibota nami badde kauma godak sabi-sabi
nama asa bersiap-siap kamu. Barbupir nama kerajaan nabi hidup sidungon. Jadi maulah tema mak nama lo nabi. Lu ngatung lasro nabi imana ong bisa bihabi. Pakai foto nabi do boro nabi. Asa saat dauli saat dadengkan dihabi nama hula baru. Di dok na tua di takahado inamul latio di parapat dong kepada taban. Kaya mo di habis tio las pada umat tua sahatan. Songon ini awak keburu nabi. Ala tu parbupir nama. Asa butamu ya persiapan.
lanjut nomor calon, lanjut nomor calon. Maju maju lang nabi naik golak. Duksi pulau maju maju pulau nabi na babat. Asmagi upa buste. Marbu
Oh